Bonjour à toutes et à tous, bienvenue sur ma chaîne Mon eau de rose, j'espère que vous allez bien. Donc aujourd'hui, ça sera une recette de besboussa. Donc si celle-ci vous intéresse, je vous laisse regarder la suite de la vidéo. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. نتمنى تكونوا لاباس. المهم هذا النهار بغيت نوجد لكم واحد الوصفه سهله ديال البسبوسه كتندار في رمضان. المهم الى عجبتكم هذه الوصفه نخليكم تشوفوا la vidéo. Pour le sirop, il nous faudra donc 300 g de sucre, un demi-litre d'eau, 2 à 3 cuillères à soupe de fleur d'oranger. Vous pouvez le remplacer par une tranche de rondelle de citron ou d'agru, enfin d'orange, comme vous souhaitez. Donc selon votre goût, vous pouvez modifier le sirop. غادي الوصفه ديال السيرو غادي خصكم 300 غرام د السكر، نص اطرو د الماء، جوج ولا 3 المعالق ديال المزهر. تقدروا ديروا في بلاصه المزهر ديروا طرونشه ديال الليم ولا ديال طرونشه ديال العسل ديال التشين. المهم كل واحد وذوقو. بون انا هاد النهار غادي ندير المزهر. Donc en premier temps, il faut surtout commencer par le sirop. Donc on va mettre dans une casserole le sucre, l'eau, et la fleur, l'eau d'oranger. On va mélanger tout ça jusqu'à ce que ce soit liquide, que le sucre soit bien liquide. Et donc là on va le mettre sur le feu, on laisse 15 minutes après ébullition et puis on éteint pour que le temps que le gâteau cuise, que ça soit déjà refroidi en fait. Donc كنخلطوا هاد الشيء كامل، دونك السكر الماء وما زهر، وكنديروا في النار كنغليوه اون فيت. فاش كنغليوه كنحسبوا 15 دقائق وكنطفيو عليه. المهم نبداو. Donc voilà, notre sirop il a bouilli, donc ça fait une quinzaine de minutes qu'il est en train de bouillir. Donc là j'éteins. Et donc là je vais vous montrer comment c'est. En fait c'est un peu plus consistant, enfin un peu plus épais. Donc là j'éteins et je laisse refroidir. Donc le temps que le gâteau est en train de cuire. Et puis je vous dis à tout de suite. Donc pour les ingrédients du gâteau, il nous faudra donc 200 g de semoule moyenne, 50 g de sucre en poudre, 70 g de poudre d'amande que vous pouvez remplacer par la pistache, la noix de coco ou encore plus économique, donc la chapelure. Vous avez donc un sachet de levure chimique, 3 œufs, 80 g de lait et 80 g d'huile neutre. غادي خصنا في هاد الوصفه دونك 200 غرام ديال السميده مسطه، 50 غرام ديال السكر، هنايا 70 غرام ديال اللوز، تقدروا تبدلوه بالبيستاش ولا الكوكو ولا الخبز اليابس مطحون، يعني نتوما الاختيار ديالكم. هنايا ساشي خميره، 3 البيضات، هنا كاين 200 غرام ديال الحليب و200 غرام ديال الزيت. المهم نبداو نقولوا بسم الله. Donc dans un bol, on va commencer par les œufs. Donc في طاوة غادي نبداو بالبيض، نديرو معاه السكر، on va mettre le sucre et on mélange le tout. دابا غادي نديرو الزيت ومي نوت huile. notre lait والحليب. Smidin, donc la semoule.
غادي نغربلو دونك هاد الخميره باش ما تديرلناش الكويرات. Donc là, j'ai tamisé la levure et je mélange encore le tout pour ajouter enfin la poudre d'amande. D'abord, نكملو بهذا اللوز. Donc voilà, une fois qu'on a mélangé, on prépare notre plateau qu'on va juste huiler seulement. Donc دابا من خلطنا هذا الخليط كنوجدوا البلاطو ديالنا كنديروا له غير الزيت ونفرغوا فيه. Donc voilà, mon appareil, je l'ai mis dans un moule rectangulaire, donc que j'ai bien sûr huilé. Donc je secoue légèrement pour égaliser donc l'appareil dans le plateau. Là, ce que je vais faire, donc c'est que je vais enfourner mon gâteau dans un four préchauffé à 180 degrés. Et il faut compter entre 30 à 45 minutes de cuisson. Mais en fin de vidéo, je vous confirmerai le temps de cuisson aux alentours. Donc voilà. Donc ها هو العجين وجدات درتو في بلاطو يعني مربع. كنديرو كنحركو شويه يعني باش داكشي نقادو في البلاطو باش ما يجيش واحد عوج على الاخر. المهم فاش كنساليو هادشي كنحميو يعني كنديروه في الفران يكون سخون على 180 درجه ونحسبو 30 حتى ل 45 دقيقه ديال الطياب. ولكن غادي ناكد لكم في الاخر ديال لا فيديو شحال من دقيقه خليتو في الفران. المهم كملوا معايا باش تعرفوا. Donc voilà, le gâteau, je viens de le sortir du four, il est encore très chaud. Donc là, on va le couper et on va le tremper, enfin on va le mettre le sirop donc qu'on a préparé à l'avance. الجاتو وجد راه سخون. غادي نقطعوه يعني نديرو التقطيع ومن بعد نشمخوه بالسيرو ديالنا. Donc voilà, le gâteau basboussa est prêt. Donc ce que j'ai fait, donc là j'ai imbibé de sirop. Donc là, comme il est encore chaud, je vais le mettre dans le four chaud, éteint bien sûr, et je vais laisser jusqu'à que ça imprègne bien donc du sirop. Et donc c'est un gâteau qui se mange froid, donc il faut toujours le préparer la veille pour le lendemain ou le matin pardon pour le soir. Hawa daba, le gâteau
ديالنا بسبوسه وجدات كان دونك راه غادي درك نخليها تشرب مزيان. غادي نديرها في الفران هو مازال سخون وضافي. وهاد الوصفه كتوجد ديما الصباح للعشيه ولا الليل الغد ليه. المهم غادي نخليكم حتى الاخير باش نوريكم كيفاش تجي لداخل. Donc voilà, le gâteau besbousa est prêt, donc elle a refroidi, donc là c'est le lendemain. Donc là je vais l'enlever pour vous montrer comment c'est. هيا دابا البسبوسه وجدات بردات وغنوريكم كيفاش كتكون لداخل. Donc voilà, la besbousa. Donc tout le sirop a été bu. Donc c'est un gâteau qui se mange très bien pendant Ramadan. Donc si cette recette vous aura plu, je vous laisse commenter, liker et vous abonner à la chaîne si ce n'est déjà fait. كيف كتشوفوا هي البسبوسه شربت السيرو ديالها مزيان، كتنكل مزيان في رمضان وكتكون سهله وبنينه. ونتمنى هاد الوصفه تكون عجباتكم. ديروا لايك كومنت و اشتراك. المهم نقول لكم مره اخرى ان شاء الله. بسلامه.